Midagi sattus näppu. Midagi õige pehmet. Huvitav, kas see on nüüd tekk või sulepadi? Need saaks ju turul hea hinna eest maha müüa. Mis see küll olla võiks? See ei saa ju olla midagi väärtuslikku. Poja, tule sööma! Vabandust, te olete ju pattudunud. Äkki tulete meiega õhtul kirikus? Mida ma kirikus teen olu? Noh, laulad meiega, meil on väga suur kogudus. Äkki oleks parem olla selline hetkel, kui ma olen lähedal. Poiss, sa oled pattu teinud. Laps. Tule siia, räägi oma murest. Kunagi väikese poisina külvasi noa, mis kasvas ilmatuma kõrgeks. Ulatudes otstega pilvedes. Ronisin mööda oavart üles, kutsin taevasse ning nägin issandat palgest palgesse. See pale hiilgas. Siis ronisin alla ja isa keeti soast vägeva supi. Eile ronisin mööda redelit takla juurde. Varastasin ingilt tiiva, aga nüüd tahan talle selle tagast. Oot, sa ronisid oa otsa? Ronisin. Ja mida sa seal nägid? Jumalat. Ja redeli tipus? Ingilt. Ja nüüd ronid kolmandat korda? Õige. Ole ettevaatlik, poiss. Kolm on kohtuseadus. Mis vaja? Ma tõin teie ingli tiiva tagasi. Mis ingli? Mis Loore tähete? Just teie ingli, see, kes teil seal magamistoas magab. Minu magamistoas. Just teie! Seal magama ise. Mis teil minu magamistoaga asja on? Kaduge oma tiivaga kuradile. Kus ingel on? Kaua minema, poisin aru.
Pinglike, su tiib on siin. Aitäh! Palun väga. Võta hea. Sa oled hea poes. See ta on! Vaadake ta laupa! Tema varastis kingli tiiva. Ta on hukule määratud. Ärge tehke!